Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. Буьйса дика йойла шу. 12-гӀа декабря дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀокху хӀара чохь бохкуш болу хӀара кегий нах тӀехь болуш хӀара сурташий я, и цхьа стаг вистхуьлуш видеой до такой степени дукха яийтина соьга тахана и сурташий, и видео, телефон чохь иза беккхий хӀума хир дац сан. Ас сайга дуьххьара и хьама кхаьччахь, сайга цхьа гӀо деха а, накъосталла деха а йиш ерг, сайга дӀаяхьийта йиш йолчуьнга дӀаяхьийтинера. Цара хьаьжча, шаьш далуш дерг хьовсур ду аьлла, аьллера соьга. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай адвокаташна группе чу яхьийтинера. Цу чу ас яхьийтале шайн дӀакхаьчнера. Цара оцу турпал Ӏелица аудио дӀаязйина волу турпал Ӏелица связи бевлла, хӀун ду, мила ду цига хьовса а хьовсина, шайга материалаш яийта. Шаьш ознакомиться дийр ду, цхьанне хӀуманна тӀехь накъосталла далур дуй аьлла, хьовсур ду шаьш аьлла, бохкуш ю ша бу цара царна связехь. Но тахана 12 декабрь ду вайн, оглашение приговора уже 26-го ду, ши кӀира даьлча. ХӀара дело 16-й годехь дуьйна дӀа хьадогӀуш ду, ши кӀира диссинчохь хӀун далур ду ала ма ца хаьа шайга, хан почти яц бохуш бу уьш. Хотя бы и приговор цара зачитать йинчул тӀаьхьа обжаловать ян некъ лелор бу шаьш аьлла, иштта аьлла соьга адвокаташа. Кхин цул совнах сан хӀумма дан аьтту бац, юха-юха, юха-юха наха хьакхоьхьуьйтура. Иштта ма кхехьийтахьара соьга, сайн ницкъ кхочург ас дӀаяхьийтинера, ала аьллера. Дала диканца цӀа берзабойла уьш. Дала къинхетам бойла массарах. Кхин совнах сан хӀума дан аьтту бац кхузахь, ницкъ бац сан.